Wempilo yami. Xolela izono zami, xolela amatyala wami, utshintshe iindlela zami, utshintshe impilo yami ngegama likaYesu. Baba, ndiyathandaza nanku umntwana wakho ndimnikela kuwe. Moya wakho mawufukame phezu kwakhe. Thixo wethu onamandla, zonke iindlela ezimbi, zonke Nkosi izenzo ebezenzile, ndiyazihlamba Nkosi ngegazi lakho. Benzela inceba nanamhlanje, kuqaleka into entsha phezu kwempilo yakhe, kuqaleka into entsha enhliziyweni yakhe egameni likaYesu. Ikharektha yobuthixo, ikharektha yevangeli, ikharektha egcwele uThixo. Yathandazana namhlanje, amenzela inceba egameni nasegazini likaYesu waseNazaretha, amen. Ngabuyela umntu. Abamisani, nisindisiwe nina. Alright, egameni likaYesu. Ningathi hayi nayini kwandiye, nizicelele. Moya kaThixo uyakulawula. Awuzilawuli kodwa ufika kulawule, sewufuna ukuya kofriend, athi hayi hlalapha. Sewufuna uphuma uya breaking, athi hayi hlalapha. Niyithathe ngenyaniso. Cela nixhome izandla zenu, nivale amehlo enu. Uthi, Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, umoya oyingcwele ndiyawucela phezu kwempilo yam. Ndigcwalise, undiyalele indlela, undiyalele ihambo, undiyalele ukwenza egameni likaYesu. Ngena ngaphakathi kum, undilawule ngegama likaJesu waseNazaretha. Ndiyimele inyaniso yegama lakho, ndingakuthengisi ezintshabeni.